Hola a toos y toes, bien llegaos y bien llegaes a otru capítulu de Nun son les tendencies con Maggy, son les entrugues y el consultoriu de Maggy. Entamamos. Equí tenemos una entruga de Marcos, na más y na menos que d'Andalucía, que nos diz lo siguiente: Maggy, ¿qué sitiu m'aconseyes pa pasar les vacaciones de branu? Queridu Marcos, na más y na menos qu'aconséyote Xixón. Xixón ye un sitiu mui fresquín pa xente como tu que vien de p'allá de los calores. Entós, ye un sitiu mui guapu, tienes un montón de coses que ver, de coses de comer, de too, tienes xelaos fantásticos. ¿Qué tienes? Tienes la sablera de San Lorenzo. Tienes el ayuntamientu, la plaza del ayuntamientu, tienes el xardín botánicu, tienes el acuariu. Si quies salir de fiesta, Xixón t'ofrez la opción de salir de fiesta con unes discoteques superchules. Tienes de too pa facer equí, ¿qué más quies? Y ya que si vienes, pues quédate una temporadina y te pases equí per el Play Presta, que siempre vas a ser bien llegao. La siguiente entruga lléganos de Lluis de Blimea. Meca, alguien que ta cerca de Llangréu. Bien, bien. Diznos lo siguiente: si fueras un electrodomésticu, Maggy, ¿cuál te prestaría ser? A ver, ye una entruga tamién un poco difícil, ¿eh? La verdá, ye que requier su mentalículis. Entós, a mí prestaríame ser, a ver, toi camentando, ¿qué puedo ser? Puedo ser un llavacacíes, puedo ser una llavadora, una tele, una nevera, un conxelador. A mí, la verdá ye que, Lluis, prestaríame ser esti qu'alberga los xelaos, el refrixerador, porque tien xelos, tien xelaos y tartes y coses que nos presten a toos muncho, ¿nun ye asina? ¿Y vosotres, qué electrodomésticu vos gustaría ser? Podéis dexalo en comentarios. Besinos. Equí finamos otru capítulu de Los Conseyos de Maggy. Vémonos, nun dexéis de da-y al play.